Family members aro viewers khan, ami etia ami laga video to start na kure kene, last time ami khan ami laga video dikhia nishina, ami khan apni khan ke announce kuri dia nishina, ami khan YouTubers ambulance koi kena ekta apni khan logote modot mangia nishina, ami khan etu ambulance ekta apni khan ke modot kuribo karne na charity work kuri thakia. Etu ambulance kinibo nimite apni khan logote charity kuri thakia. Etu hope kuri ase, aji laga din te bi apni khan ami khan ke modot dibo koi kena. Kile, amount to kumti dam nohoi, huge amount ekta ase. Etu karne etu enaka jai kena punchi kena etu kam tu success hobo nimite apni khan laga modot bishi lagi ase. So please, moi aro bi description te aro moi screening te enaka GPay number aro account details khan description etu khan te di kena ase. Morom pra apni khan jai kena tate modot kuri dibo paribo, aro moi video laga link bi description te share kuri dibo, to apni khan jai kena share bi kuri dibo pare, aro jai kena video bi sai kena apni khan modot kuri dibo pare koina etu bi apni khan ke koi dia ase. To ya, ami khan etu kam kuri thaka toh hoile toh ami khan nijor nimite nohoi, nijor profit pabo nimite nohoi, hoile bi ekta public laga concern ekta thaka nimite ami khan Naga manu karne nohole bi Nagaland karne ekta concern thaka nimite ami khan etu step uthaise. Etu karne etu ambulance tu kina hoile bi Nagaland te install hobole lage koina etu laga bhabona te kuri ase. So please, apni khan ami khan ke modot kuri dibi, aro apni khan kiman pari ase, apni khan ke capacity kiman ase, apni ama khan ke modot kuri dishe koile bishi bhal hobo koina etu bi apni khan ke request kuri ase. To abi ami laga Mother's Day din kina celebrate kurise, etu bi apni khan sai lobi. Hello friends. Family members, viewers khan, apni khan ke kun khan sai ase, ami Mother's Day piche te upload kuribo, hoile bi sob ke bi aro ini Mother's Day salam apni khan ke punchai di ase. Etu khan ase ami laga colony ama khan. To aji to hoile to ami khan siblings khan pra ami khan any ekta chutu cake hoile bi ama khan laga khushi kuri dibo aro ama khan opor te pratna rakhi dibo koi kena ami laga buni chutu wala aro ami laga second wala, and then etu bishi etu ase, to ami laga buni aro ami khan pra ama khan ede kiman jun bohi ase, tai khan nimite pratna bi rakhi dibo aro cake bi cutting kuribo koi kena mati kena aise. Eku gift khan toh eku dibole nai, hoile bi koa nishina pratna hi sobse dangor ase koa nishina. Ami khan bi etu hi Isor pra ki koise, ami khan ke ki palan kuribi koise, etu hi first step loi kena aji ama khan ke bless kuri dibole ase. To viewers, apni khan bi sai ase koile to, apni khan logote cake tu punchibo tu naparibo, hoile bi Isor laga blessing to apni khan opor te ase de koi kena etu bi ekta blessing word rakhi dia ase. To ahibi tai khan logote pratna time, short prayer bi lobo, ena kurna cake bi cutting kuri kena, yeah, let's see kinaka hobo. Ahibi. Family members aro viewers khan, etia ami khan cake bi katia khotom hoise aro pratna bi kuria khotom hoise, aro kiman jun sai ase sob bi bless hoise koina kha biswas kuri ase. To etia ami khan Dillai Gate te jai ase, mane Sunday bazar te. Kali ami khan church laga saman khan kunba loise aro kunba loa nai. To etu saman khan lobole bi jai ase. To yate ase, ami back camera flip kuri kena apni khan ke dikhai dibo. Ami laga pastor aro moi enaka jai ase. To apni khan bi sai lobi age side na. Server drive kuri ase. To rasta tu Mon Busti phale ja laga rasta ase. Shortcut ase etu. To ahibi jai kena market te log kuribo. Already ahi kena market te punchi jai ase. Aro as you can see, moi bag bukhi kena ase. Etu bag te he goi sabo. To, yeah. Saman tu iman tu nakinibo. Kile already kali para he kini loise na. To, etia to, Joel, kina ase? Bhal, ena koi dibi. Okay. To, aji Happy Mother's Day ase, apni etu wish kurise nai? Ha? Pahorise. Pahorise? Aizo. Oh, okay, let's sai thakibi. Company para hobo. To family members, viewers khan, itya ami khan to ghor te ahi kena punchi jaise, aro Mother's Day laga feast nimite preparation kuri ase. To background te kun kun kam kuri ase, aro kina ase, etu bi apni khan ke dikhai dibo. So keep watching. To itya ami khan murgi kati ase. Etu Mister Mary Thang ase. Alop sal thakise koile moi to tai ke sir koa start hobo. Apni khan bi dikhi ase. Aro khosai kuribole to tai ekdam paka ase. Hire kuribo pare de. Mister Ramben. Oh, yate ase ami khan laga first seniors group khan. Piyaz kati ase, tomato kati ase. Hoile manu la mon nakatibi de. Etu khan ekdam biswas kuri kena ahi kena enaka Isor bisari thaki ase. Aro yate ase ami khan laga madam. Mother's Day ase hoile bi upai nai. Dusra khan karne to Mother's Day. Madam karne to ita to kam hi ase. To yate bi ase aro ami laga ama bi. Happy Mother's Day. To ita takan to enaka he, tara tari jai ase. To sabi. To ami khan laga sir. Hello, good morning. Mother's Day special, mother hi kam kuri ase, sir. Mother's Day gift ni khai loise. Okay, to preparation tu ena jai thaki ase. Aro, yeah, jai kena ami khan program te bi ki hobo aro feast te bi ki hobole ase apni khan sai lobi. Aji laga vlogging tu alop lamba hoi jabo. Na, ya apni khan sai lobi de. Aibi. Family members aro viewers khan, itya ami church te ahi kena ase. To aji to ya ama khan laga din ase, Mother's Day. So aji to moi ama khan laga traditional waistcoat lagai kena ase. Aji to ami bi sama chokra hoi kena ase. To moi church te ahi kena ase aro church te ya aji to ama khan ke feast bi dibole ase, etu karne ya church te, church la to moi eman vlog kuri kena apni khan ke dikhabo, hoile bi church chuti hoi kena aro ki hobole ase etu bi dikhai dibo. So please keep on watching, support kuri dibi de. Happy Mother's Day. Ini camera di chukri hobole mon do. Jabardasti hat na de. Happy Mother's Day. Hey, happy Mother's Day. Mon choka kobi na. Nai, aji to English pra nohobo. Ekdom sundur ama khan ase. Are, hairpin tu gola di lagai neki? Aji to Mother's Day ase, hoile baba khan hi gift dhori ase. Ki paise? Khabole bi paise, gift bi paise. Sob koi paise. Hello. Ha. Hello, friends. Just it was, na? It was. English to koi di pra mare bi na jane hole bi apni khan milai lobi huni kena. To, etia to sabi Mother's Day bi hoi jaise. Etu to, etia moi bi khai kena bi dikhai dibo apni khan ke na. Ki ekta ase. Ki ekta ase dikhai dibo apni khan ke. To, spoon to ase na nai? Hoi. Dangor la lobo. Moikhan bi dangor te pasand pai to. Spoon ase. Etu to hole to skin care kuribole. Sabi. Aho. Etu ase chicken. Aro etu chawal ase. Aro etu brinjal ase, brinjal to nakhabo. To ite Ken Vlog sai ase koile to moi bi apni nishina hobo mon jai de. To khai kena dikhabo. Pratna to poila para kuri loise, to time niphikabo pratna de. Khai lobo. Dei. Apni khan la awaz tu nahunibo, kile mic fit kura nai na. Aro sai kena khakua ase nokobi. Go and sit. Go sit down. Go and sit. Thank you. Sai kena thuk gira ase. Children's Day bi ketia ahibo ho? Mola birthday bi ketia ahibo na aro? Moi bi gift lobo mon jai to, ama khan gift bishi receive kura jai. Family members, viewers khan, aji laga video tu yate para khatam kuri dibo. Apni khan sai kena pasand paise koile tu like, share, comments kuri dibi aro support kurile napahoribi. Next video update te aro bhal content loi kena ahibo. So please keep supporting. Aro aji laga din tu hoile tu khub crazy tu mothers khan tu etu sai kena bishi pasand paise aro bless hoise koina akha biswas kuri ase. Yeah. Koa nishina ama khan ami khan karne bishi dukh kure. Aru ami khan enaka moment napai, takhan ke thanks dibole, takhan ke appreciate kuribole. Hoile bi finally enaka la din ahise, to enaka la din de hoile to ami khan bi kiman budmas manu, kiman biya manu hoile bi enaka la din de ekta ama khan hoile respect ekta show kure na. Etu karne bi aro sob manu ke bi ekta salam janai di ase, aro ama khan ke God bless you, aro long life thakibi de koi kena video tu yate para khatam kuri ase. See you on the next vlog. Bye bye.